Bugün bu bölümü tamir edeceğiz. Hadi lan beni tamir et. Hadi edelim. Buradan geliyoruz. Hiç uğraşmayak abi. Bekle, çık buradan. Gel abi. Buradan biz senin kafayı şu şekilde silelim. Bekle. Biraz alçalt. Direkt sil abi. Yok ya da silme, boş ver. Tamam mı? Okey. Bekleyin. Bu ne? Şöyle bir bakak. Ne lazım bize? Spring Bonnie var. Ama abi bize ne lazım biliyor musun? Bunu alak be. Belki bu olur. Çok az bir ihtimal ama olsun. Deneyek. Şu şekilde. Oldu aslında ya. Tamam, dursun bu böyle. Sonra şuraya girek. Bir kol. Mol bir şey. Şu bacaktan alak. Bu ne biçim bacak? Dur sil bunu. Başka bacak. Ya da ne artık gelirse. Bir el alak. Bu ne oldu? Bu olmadı be. Oh be. Neyse. Bu olur bak. Oğlum seni sil lan. Şöyle bir şey yapacağız. Bekle. O zaman bunu da yapak. Tamamdır. Buradan sen bu garibanı tamir ettim, part 1 koyacağım adına. Başka kimi tamir edeyim yazın. Daha şimdi ne lazım bize? Kol. Bir tane. Bekle, şu garibanın şuraları bir silek. Kabloları. Dur, gövdeyi silmişim yanlışlıkla. Şu şekilde. Tamam. Olur abi. Kolumuzu takar. Biraz uzun bu kol ya. Okey. Çok güzel. İyi gidiyoruz. Müç. Öyle sınırına nasıl ulaşıldı? Tamam madem. Videoyu böyle yaparız. Kardeşlik. Devam ediyoruz yani. Ondan sonra Bonnie'ye geldik. Ne lazım? Gövdeyi yenileyek abi ya. Yenilek. Oğlum bu nasıl gövde? Ayı gibi. Bekle. Bu Bonnie yepyeni Bonnie olacak. Boş ver, yenilemeyek ya. Gövdede sorun yok. Bir bacak al. Bacak var. Bacak. Ver. Şuna. Şu tarafa. Ama ilk şöyle yapacağız. Silemiyoruz. Dur, çok dikkatli bir şekilde koymam lazım. Bacuk. Şu şekilde. Tamam, neyse böyle dursun. Oldu ya. Bacuk aldık.
Ha şöyle yapabilir miyiz? Şundan alabilirdik diyor. Biraz büyük bu. Öbür tarafı da öyle yapalım bence. Daha mantıklı. Ne oluyor be? Ne oluyor? Ben de bunu öpeceğim. Görürsün. Bak. Bunu bile yapmayacağım. Görürsün. Of of of. Ne eksik abi? Ne istiyorsun ya? Öyle mi? Şundan al. Ben zıbani gibisin ya. Bu ne lan? Neyse. Hiçbir şey yok senin bak. Ne oluyor de? Et. Oğlum rengi değişti. Kendini görüştürün herhalde. Bunlar. Selamun aleyküm. Hadi ya. Hadi o zaman. Hayır. O zaman hayır işte. Ben sana küserim. Ben sana küserim. Küserim. Ben de sana küstüm. Ben sana küstüm zaten. Doğum gününde bunları giy. Neleri? Bunları. Hayır. Bak. Ya, Vallahi ben nasıl de çıkarım güçlüyüm benim. Buraya gel. Ne? Bu kablolar gitmez. Gel lan. Ne giyeceksin yarın? Ona göre Ben kapatacağım. giyeceğim. Niye turbana mı giriyor? Ne alaka? Evet. Kızım bizde yılın tek bir zamanı. Kimin iğne? Bak Nazik iğne arıyordun. Senin iğne burada. Saçımın arasına girmiş. Büyü gibiyim dedim. Anne hadi Sen ya. at o zaman. Anne. İnan küçük. Hayır. Kalbim yani. Eşofmanın üstüne ne giyeceksin? Ne? Eşofmanın üstüne. Ne şu? Ama eşofmanı. Bak bunları geçtim. Şey giyeceğim işte. Ne? Şu ilk gün giyeceğim. Anne ilk gün kombin aynı işte. İlk günde hangi ki? Ya beyaz olan var ya. Beyaz değil krem. Nerede O o? buruşuktur o. Anne buruşuk olsun. Güzel giydim. Ha, bu mu? Ha. Manyak mısın herkes sen? Anne hadi böyle. Vallahi Anne ben- ya! Ben de gideceğim. Ha? Bunun dayanamıyorum ama. Sen de at. Hayır. Ya inan ki güzel. Vallahi güzel. Bir şey yapmayacağım. Ha yapıyorsun Bak ne gerçekten konuşma. Hayır ya. İnan ki konuşma dedim. Ben inanma ve konuşma. Bu ya. Lan Bonnie'nin ne işi var la burada? Bonnie oğlum ne oldu sana? Duydun mu Aybüke? Nasıl oluyor? Ne? Golden Freddy alıyor beni yardım et. Merhabalar. Benim buradaki şortum nereye gitti? Hayır o değil. Normal giydiğim şort. Burada valizin üstündeydi. Ha? Hayır yok. Selamun aleyküm. Allah. Valizin üstünde yok zaten. Sıkıntı orada. Nasıl bir Bu değil. Üstünde. Kapalı üstünde. Yoktu yoktu. Nazik ben geldiğimde yoktu. Bunu onun üzerine koydum. Kız yoktu. O başka bir şeymiştir. Tam video bu kadar da. Geldi.